UN Women sei apoiu servisu jéneru nian ba Parlamentu Nasionál, liuliu ho grupu feto Parlamentu Timor-Leste, iha lei no polítika nian. Tersa-feira semana ne'e, UN Women hakat mai iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, hodi hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha nia gabinete prezidensiál, hodi relata asuntu balun, liuliu oinsá mak bele fó apoiu ba servisu jéneru nian iha Parlamentu Nasionál. Xefe misaun UN Women iha Timor-Leste, Nista Satiam hateten, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, apoiu tebes ba diskusaun kona-ba asuntu ne'e, tanba iha prioridade balun ne'ebé Parlamentu Nasionál mós identifika, liuliu empoderamentu ekonómika ba jéneru nian. National Parliament, national parliamentarians, and of course to GMPTL on gender responsive legislation, gender responsive budgeting, better policies and actions for the women of Timor-Leste. Enkontru ohin loron nian atu mai fó apoiu ba Parlamentu Nasionál, no mós ba GMPTL, kona-ba saida mak imi bele halo. Liuliu haree ba polítika no lei sira ne'ebé mak responsive ba gender, no mós haree ba iha oinsá ami bele haree ba polítika ne'ebé mak bele responde ba nesesidade feto ho labarik feto nian iha Timor-Leste. Oinsá Prezidente Parlamentu nia resposta? Oinsá? Prezidente Parlamentu nia resposta. Yeah, how about response from the President of the National I think we really treasure and commend the President of the Parliament for her focus on the women of Timor-Leste. She herself represents an iconic woman, the first woman president of the Parliament. I think she was very encouraging and led us to focus on a few things, which includes women in leadership, the actual status of women and girls in Timor-Leste, focused on more data, more information, more accurate analysis. And of course, she supported our focus on women's economic empowerment through networks, alliances, and cooperation, amongst the many other things. And she also requested support to build the capacity of women leaders at the suku and aldeia levels. So basically supporting the decentralization agenda. Nia fó apoiu tebetebes, Señora Fernanda fó apoiu tebetebes kona-ba ami-nia diskusaun ohin loron nian, liuliu nia haree ba iha oinsá imi bele haree ba iha prioridade ne'ebé mak sira mós identifika, liuliu haree ba iha empoderamentu ekonómiku feto ninian, haree mós ba iha oinsá atu apoiu iha desentralizasaun. Liuliu apoiu iha eleisaun suku, tuirmai, oinsá bele hetan liután feto sira iha pozisaun kaer knaar no iha lideransa ninian. I nia mós haree ba ami para ami bele prepara mós dadus ne'ebé mak di'ak ho analiza kona-ba status feto ninian iha Timor-Leste. Iha tempu badak, UN Women sei halo enkontru regulár fali ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hodi fó apoiu kapasidade, liuliu ba tékniku ninian iha Parlamentu Nasionál no mós GMPTL nian. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.